Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan ngayon tayo ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Ruth, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Saan ngagnanayon ti panagliday, no adda panagliday, adda met panagragsak. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Ruth. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Excited ako para ito madani akasarta, Ruth. Siguro, sakto ti karagsakan a lalaki. Inton maikalaysakan. Sobramat day ta ako nam. Apay matasik ako matikaragsakan. Siyempre, gapot agbalin kanton nga asawak. Mano kami mat ang nagre-ribalkan ka. Ketsak ti sinong batam. Gaputa si ka tinakarik na ak iti panagayat. Isu anak unak asakto ti karagsakan. Ngamin, awan ton ti makaagaw ken kakanyak. Gaputa asawa kakit nga ruden. Agsarunula ang gayam ti panagkasarta. Umuna kami lang kin ni Victor iti talo a bulan. Panakairantrana na nga rod. Diyak mo nga uray gayam da kayo ka ni Victor. Kat natulag matanti kasaryo. Wen, iso nga ipapastan ti kinabalasang ta. Taumadanin ti aldaw asaan tanto na balasang. Agpay so day takunam. Iso nga awisan kayo ka ni Victor. Mapantayo makisala iti kasarti kasinsin ko iti kabangibang abaryo. Kadwak mat ni Dan amapan. Mapantayo nga upat tapno naragragsak. O sige, ibagak day takin ni Victor. Agaw awis ni Ami. Mapantayo ka no makisala. Kadwa na mo ti kaayan-ayat na. Sa dino? Iti ka no kabangibang abaryo. Agkasarti kasinsin na. Sige agin enjoy ta. Itata saan ta pa'y anak kasar. Katinto nagasawatan. Saan tanto na maaramid na kita. Oray mat gayam da Ami kandan. Umadani mat tanti kasarda. Umuna talaang. Kalpasan ti talo a bulan. Iso da mat tanti agkasar. Kasta ka di. Agsaruno nga ron ti maangay akasar dito'y baryo tayo. Ay na anak ko. Umadan ni di pa nagkasar mo. Nga brumwar ka pailaang. Amom ka ti abawal ti kasta. Ay nananang, pamati payla idi ugma dayta. Saan itan? Wan nga may mayat matlaang ti agan anad anak ko. Nanang, kadwak ni Victor. Iso nga awan pagdanagan nyo. Awan dakas ama pasamak kada kami. No apay pailaang amasapol amapan kayo makisala. Ni nanang mat, nagkilljoy. Apay, madinuragsakan mi mat tibagbagimi. Kasla saan kayo mat anak isalsala idi? Kat, apay nga iramraman nakpay. Ay nanang, anya gayam ti love story yung ngay mat kinitatang. Agistorya kayo man mat. Ay, mapan kakit din no mapan ka. Saan akong formila dita anti malaglagip mau? Dua taman mat nga agsala, Ruth. Total, agsalsalan da Victor kan Ami. Sige. Nagsinukat kami kan ni Victor iti isala. Total, namin anok matan nga insala ni Ami. Okay lang kan ka. Ah, ay uwan mat na. Sala lang mat, saan ka di? Wan matkit di. Ni, alas 12 mat kan. Panagkunak, mabalin tayong tagawin. Uray siya. Nabanugak matan nga agsalsala. Katnuan niya ti kunayo. Agawid tayon. Apayanas kan nga isalam ni Ami. Adamat boyfriend na amang isalakan ko na. Ngam apay nga insalam kailaan. Anya ka kadi. Nagtulagan mi kinidan. Ngagsukat kami iti isala. Insala na kamat ni Dan ah. Una, ngam sikati mo na anang isalakin ni Ami. Siguro, sikati akin pagayatan amang isalakin ni Ami. Iso ang nagtulag kayo nga agsinukat kayo iti isala. Nagrugit mo ti panunot mo. Pag silo sampay lang ni Ami, kit addan kaayan-ayat na. Anya nga iti amok no kursunadam nga uray addan kaayan-ayat na. Huston, saan ta napagapaan day tabanag? Numadi para kan katikas di napasamak, pasensyakan.
Saan naklakuman nga inawawis, no daytoy matlaang ti pagapaan ta. Pasensya kan, Victor, no nakaungot na. Agselos sa kamin. Nakitak ti rupa ni Ami idiin salam. Katkas na kay kayat naman. Atap mo lang dayta. Sika talaga. At dalang aruden kaayan-ayat na. Kumusta kayo matan ka ni Victor? Okay kami lang, Mat. Da kayo nga'y kinidan. Okay kami laeng. Saan ka di nga itan-abulan ti kasaryo ka ni Victor? Wan, iso asigurado abisi kamin iti sumarsarunong aldaw. Ado tinasken ang maisagana. Awan ka di ti maibagbagan ni Victor? Maipapan iti kasaryo? Ha? Awan, Mat. Ada ka dinasken nga ibagana? Ha? Kwa? Agdamdamag aklaeng no awan maibagbagana. No, sa dino ti paghanimunan nyo kalpasan ti kasaryo, kasjay. Anya ka kadi. Para lang kadagiti babak ng dayta honeymoon. Gastos lang dayta. Apay, ada ka di ibagbaga ni Dan nga ag-honeymoon kayo? Awan mo't kit di. Iso nga rod nga agdamdamagak. No adda na ibagbagan ni Victor, no sa dino ti paghanimunan yun to. Umanayan aragsak ko ang maikasarnak ni Victor, Ami. Anya ka matan, Victor? Kanayon matan ang mabartag ka. Itapay ta umadanin ti kasarta. Imbes at tulungan na kadagiti rumbang ang maisagana. Ngam saan mat? Pasensya kan, Ruth. Makamu ka lang ko man. Adda ka di problema? Ibagaman kanya. Awan di problema. Apay nga rod akanayon kang agbartag. Mapaspasubo ak laeng. Sana bali? Damo ka kabaalam na ita. Iswasi ka lang ko man ti makamu, ha? Maburbur tiya anak kan, Victor. Ibagaman kanya. Kayat mo kadipay ang matuloy ti kasarta. Siyempre mata. Matlagayam. Ayusam nga rod ti bagbagim. Saan kumamat akas tati pakpakitam kanya. Oh, Tata Ben, da kayo matgayam. Apay anak ko umay kayo. Maala, umunag kayo Agyamanak, balas ang kaw. Ay, Oh, agtugaw kayo, Tata. agyamanak. Apay anak ko umay kayo. Ay na, balas ang kaw. Siya kaon ti agkidkid daw iti pamakawan, iti inaramid ti anak kaw. Anya ti inaramid na, Tata. Nakita ray ni Ami kan ni Victor. Ada surat nga imbati na ije balay. Anya ti kunayo, Tata. Saan? Saan napod no dayta? Amaw ka na sakit daytoy nga inaramid dagiti duha. Awan maaramidak, balasan kaw. Siya kaon ti agkidkid daw iti pamakawan. Rumwar ka kumamutan iti silid mo, anak ko. Agpupupok kamutlatan. Saan ka pa yun amang mangan? Mababainak unay, nanang. Mababainak kadag iti tao. Kaslaawan rupak aso mango kadakwada. Apay kumaamabain ka. Saan mo't asika tinagbasol? Saan mo mo't anagayatan ti amin? Apay anaramid kanyak ni Victor ti kastoynan. Patib karem kumati pa kinakembaw, anak ko. Panobokla ang itibiyag da ito yung mapaspasaram. Patsyag ang makalipat kantong matlaan. Rumwar ka dito'y silid mo. Ada sa nga ilim, kaya't nakamakasarita. Sino, nanang? Rumwar ka atap no makiitam. Sige, nanang. Sumaruno akton kada kayo. Mala, sumaruno kan adagos wan. Saan mo apagurayan jay tao? Wan, nanang. Mala, tayo nakidyo kusina. Sino nga tatibagbaga ni nanang asa nga ilit? Manipod saan ang natuloy ti kasar ko.
Italaang nga damang bisita kanya. Rumara kundi tisilan ko. Ni, si kamot gayam ti bagbaga ni nanang asa nga ilik, Dan. Kumusta kan? Ni, kimutong kamatan. Damag ko, asaan ka pa yung arumrumwar iti silid mo? Saan ka kanupayin amang mangan? Taasino mati adaganas na payla ang arumor iti kasti anapasama kanya. Saan lang asi ka, Ruth? Saan ka ngagmay sa? Uray siyak mata. Aywan gayam. Umadanimot tan tinatulag akasaryo kini Ami. Ngamuray kas jay inaramit kanyak ni Ami. Jak ipalubos, nga iso timang dadaali ti biyag ko. Imbag ka paydan. Takas tati ka panunutam. Ngam siyak. Jak malapdan ti bagik asan ngagladingit. Rinabilat tan ngagsangsangit hak. Inayat ko ni Victor iti kas na unay. Jak maaklon ang nagkamaliak iti pinili a lalaki. Kunak no nasingpat ni Victor. Ngamsaan met gayam. Huston day ta panagladladingit mo. Saan mo asayangan dagiti luwam? Iti awan serserbi na alalaki. Lumaban ka. Saan arumbang nga agladladingit kalatan tungpal biyag? Agyaman ak iti panangaandingay mo kanyak. Kaskan ka ti kinatibkar ko. Kabaalam day ta. Labanam lang ti panunot mo. Di mo ipalubos nga abakan na ka ti panaglidliday mo. Parakan ka, Ruth. Anya mananday to eh. Tunggal umay ka. Kumkumpurmilatan ti mait-itad mo. Chocolates dagita. Barang maagasan ti sakit tinakam mo. Sika talaga. Sobrang samot daytan a panagdandanag mo kanya. Kasano? Di kamot lang aminin makarecover. Si Kamat. Okay akmat itan. Adda ka ngamin akanayon ang makisasa o kanya. Ay, nasaya at mat no agimbagan tapusom. Loko-loko ka talaga. Naimbaga ko na niya. No agpayso na imbag kan, umanugot ka iti pangawisakan ka. Sa dino. Inta makisala. Anya? Di mo kayat? Sa dino ngamin ti pakisalaan ta. Ijay Pangasinan. Iti lugar dananang ko. Kaano? Inton bigat. O sige, ipakadakpay kininanang no umanugot. Sige nga Rod. Umayak manan inton bigat. Nanang, aw-awisin nak ni Dan. Mapan kami kano iti lugar ti nana. Mapan kami kano makisala. Anya nga tano mapanak mo't. Kat mapan kalata. Iti kasta makailuliwag kamutayin. Nga madaman la damaga kanakaw. Anya day tananang. Kasano no agaram kan kanidan. Panagkunak, awan problema iti day tananang. Saan nakmat siguro apasakitan ni Dan. Gaputaan mo ng tirik na ti maloko. Gaputa agpada kami analoko. Marik na katadan panagayat na kan ka. Kanayon na kapay ngamin nga umay sarungkaran. Panagkunayo ka dinanang. Kat saan ko amarik na dayta. No bilang tagaram kan ka. Aklunam ka day. Siguro, nanang. Agyaman na ka. Tayo manugot ka sumurot kanya, Rod. Amom Dan, adda malagip ko. Anya day ta? Idi na pantayo nakisala nga upan. Kinuna ni Victor ang nagtulag kayo nga agsinukat iti isalayo. Asino ti akin pagayatan iti dayjay ni Victor. Uwan. Ginapudno na. Isuti nang isingasing nga agsinukat kami iti isala. Amom ka di ang nagselo sak idi. Nagapa kami. Nasiputak namin ni Ami. Nakitak anaragsak idi insala ni Victor. Kasta ka di. Numabalin. Saan tan alagay pan tinapalabas. Ad-adalaan nga agsagit tinakamta. Ruth. Adda ko maisingasing ko ka. Manugot ka. Anya day na.
Agayata kitan kan ka, Ruth. Si kaitan ti babae akayat ko ngay kasar. Anya, Umanugot ka kadi. No ibaga kasi kan ti ikasar ko. sige Dan. Umanugot hak iti kayat mo. Agyaman na, Ruth. Ikarig, saan kanto apaldaangen? Ayatan kanto iti agnanayon. Lalaki ti umunang anak ta, bakit? Wen nga ron, ay na nagrigat gayam ti aganak. Kasladyak kayatin ti aganak. Anya? May sapay ko maababae, ah? Ruth, Dan, Apay nanang, amuyo ka din no anya tinadamag kaw sakbay nga umayak diti ospital. anya nanang. Nagawit ka nun ni Victor. Saan na akadwa ni Amay? Nagsinada ka lumutlaang. Nanang, uray agan ano itan ni Victor. Saan nan amaagaw kanyak ni Ruth? Tanay kasarkon. At dapayin anak mi. Apay, panagkunam, uray saan ta nagkasar. Kayat ko kadipay laang ni Victor. Saan na niya? Rumbeng laang. Ti lalaki asaan ang mapagtalkan. Rumbeng laang alipaten, kan saanan asublihan. Naragsak ti panagdinamik ni Dan, Mr. Lonely, ket ni Victor, isumot la mismo ti mangdadadael iti biyag na. Nagbalin a bartikero ket aging gaita, awan pay asawa na. Tuy pagayam mo, Ruth. Agyaman nakpagayam Ruth, iti dayto apakasaritaam, ket ti makunak, naswerte ka pay laeng. Ta iti likudan ti panagladladingit mo, adda si sasagana anangan andingay ken ka. Ket dayta alalaki ti pudno nga agay ayap. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Ruth, manipud probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kaninsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kaniti magdireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.